did you say exactly about this number? You said you associated them, or you said they belonged to, or they were used. What exactly did you say? Enye ingcali ye-cellphones ye-SABC uSergeant Moses Mabasa unike ubungqina kwityala lokugetyengwa kukaSenzo Meyiwa. I'm happy with the bail hearing. Yeah, I'm glad it's done. Owayengumphathiswa wemisebenzi yoluntu eMhlakoloni uJohn Block unikwe ibheyile ye-50,000 rand inkundla kamantyi yaseKimberley. Ibanyana banyana incwasi ukuzibekela indawo kumjikelo wamaqela ay-16 kwitumente eWellington eNew Zealand. Malwena makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT khongozelana uvimbeseni lungiselele wona ngokuhlwanje. Enye ingcali yeminxeba esipoliseni inike ubungqina kwityala logebengo lukaSenzo Meyiwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli ngemifanekiso yeengxowa ezigcwele imali yemipu kunye nembumbulu neyafunyanwa kwiminxeba yoxuthwa kumtyholo wesithathu umthobisi mncube kwelityala. Omnye umfanekiso ubonisa imali engamaphepha ezi-100 ne-200 rands kwibhegi yeplastiki nemipu. uSergeant Moses Mabasa uthi kule mifanekiso yomnxeba kamncube kukho nowompombhalo uthi My Killing Machine. Imifanekiso yemikhonekade kudidi oluphezulu yafunyanwa kumnxeba abathi abaphandi yeyomtyholo wesithathu umthobisi mncube. Page 37 is a picture of a firearm. It was served as My Killing Machine, 2014-10-06, silver and goldish 9mm pistol. On page 38, it's a picture served as IMG 201405 WA0003 2014-1003. It's a picture of a rifle and a 9mm on a car seat. Mabasa ingcali yesibini yeminxeba okhwele emkhumbini kulandela uKenneth Lambert Stein onike ubungqina bokuba umtyholo wesihlanu ofiso kuhle Ntuli waqhagamshelana noKelly Khumalo kabini phambi kokugetyengwa kukaMeyiwa. Kodwa kamva wathi lo mnxeba ungabhaliswanga ngoNtuli. Gqwetha likaNtuli advocate Zandile Mshololo ebepheka ngemibuzo Stein ngalompa. What did you say exactly about this number? You said you associated them, or you said they belonged to, or they were used. What exactly did you say? It's been used by suspect number 5. It's been identified by the investigation team. It says it was used. Linked to their names. Are you the one who discovered that these numbers were used by Mr. Ndwendwela, or is someone else who discovered that and told you? It can be both, because like I already mentioned, the investigation leading investigation officer Brigadier Kaginda, he handed also some of the information over to me. Kanti ke lusaqhuba uxhentsiswa ngemibuzo kwelityala kwinkundla ephakamileyo ePitoli. Akhululwe ngebheyile yama-10,000 umtyholwa ngamnye kumapolisa asibhozo ebutho labalindi bezitatanyiswa inkundla kamantyi yaseRandburg eRhawutini ngalentsasa. La mapolisa ngabalindi bakasekela mongameli Paul Mashatile ashicilelwa ngeselfowuni ebetha amadoda amathathu kuhola wendlela N1 eRhawutini ebutsheni benyanga ephelileyo. La mapolisa ayinxalenye yebutho labalindi bakasekela mongameli uPaul Mashatile abekwe izithyolo eziquka ukukhomba ngompu, ukonakalisa impahla, ukubetha ngenjongo zokwenzakalisa, ukuqhuba ngokungakhathali kunye nelinge lokusingela phantsi ingalo yomthetho. Esi siganeko sashicilelwa ngumqhubi wemoto wazibonelayo kwenzeka kwaso. Imantyi uHleziphi Mkhasibe ixelele inkundla ngokuxhalaba kwayo ukuba abezotshutshiso bengekazi ukuba baza kusebenzisa yiphi indlela ukuphica umntu wasasaza olushicilelo kwiminatha yoqhagamshelwano. Uthe akunakuba kuhambiselana nobulungisa ukugcina abamangalelwa benkolonkolozo eziseleni. Imanyano yamapolisa isaphu imemelela ukuba kulindwe ingalo yomthetho yenza umsebenzi wayo. There is nothing extraordinary here. Bail is not a punitive measure, or it does not even have any effect on the trial. Let us allow the trial to run its course and see the outcome thereof. Elityala lihlehliselwe umhla wama-27 kuSeptemba ngelixa kusaqhutywa uphando.
Abafundi bekholeji Hlanzeni eMbombela eMpumalanga bamemelela kurhulumente wephondo ukuba awaqwalasela amagama abo nabo kwinkqubo yokudalwa kwemisebenzi. Le nkqubo yabhengezwa inkulu baphathiswa unkosikazi Refilo Mtsweni Tsipane ngethuba evula indlowiso mthetho yephondo. Urhulumente waseMpumalanga uza kubambisana nabecandelo labucala ukudala imisebenzi kunye namathuba ophuhliso lwezakhono. Iinkokheli zikarhulumente nezecandelo labucala zilisabela ikhwelo lokuba zenze ulutsha lwaseMpumalanga lusebenze. Kule nkqubo kuza kuqeqeshwa ze kuqeshwe 22,000 yomlithelana nomthinjana. Abafundi bekholeji yaseHlanzeni eMbombela banethemba lokuba le nkqubo iza kufikeleleka nakubo. Singathanda ukucela lihhovisi lePremier ukuthi lite nathi la Hlanzeni iTVET College litosita ngama internships. Abafundi bakunyaka ukugqibela izifundo zabo nabo banethemba eliphilayo lokuba le nkqubo iza kubafumana. Sivile ngalendo le Premier layindile la eMpumalanga and siyayithanza ngoba sinelithemba lokuthi sesinceda kakhulu njengathi thina lesesikuma exiting level. Angikaze ngeva ngayo but ngingathanda ukuthi ngatimo ngayo. Ngurhulumente abecandelo labucala kunye namaziko oqeqesho isitha abamseneyo. This program has started and our time frame we are targeting that we will go on for the next coming 5 years. Usekela mphathi wemfundo ephakamileyo uBhudi Manamela uthi imingeni kwinkxaso yabafundi ayizukuyiqhwalelisa le nkqubo. Obambeleyo njengomphathiswa kwiofisi kamongameli ojongene namanina ulutsha nabantu abanokhubazeko uLindiwe Zulu umemelele kuluntu luncedise kwidabi elingokuphelisa uxhatshazo ngokwesini. uZulu bephehlelele inyanga yamanina kwindibano biseThekwini apho athe uMzantsi Afrika uzenzela ichaphaze elibi kwihlabathi ngeqondo eliphezulu lempatho gadalala ngokwesini. Izigameko zobelelesi obuqondiswe kwabesifazane zibukeka zinganqandeki kuleli. Amaphoyisa athi bayisishaka lolunye abantu ababulawa nsuku zonke kulelizwe. Kulezi inyanga zokuqala ke ezintathu kulonyaka balinganiselwa ke ngaphezulu kwe150,000 abantu besifazane abadlwenguliwe. Uhulumeni uthi ke kumele sinqandwe lesi sihlava. The issue of gender-based violence and femicide will not go away until we go house to house, street to street, community to community. Isiqubulo sakulonyaka sokubungaza usuku lwabesifazane sithi accelerating socio-economic opportunities for women empowerment. Izikhulumi ke kulomcimbi zizwakalise ukuthi uhulumeni kumele aqinisekise ukuthi abantu besifazane bayanikwa ke amathuba ngakwezomnotho. Took 30 years in KwaZulu-Natal before they can have a woman. I mean, really? 30 years. Yeah. And I think when it comes to the next term, I would not want us to lose the sport. Because I know that in the last 30 years, when we were not in this position, our voices were not heard as much. Umcimbi ke wakulonyaka ukubungaza usuku lwabesifazane uzokube usingathwe eCape Town mhla ziyisishagalolunye kwephezulu. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Enye ingcali yeminxeba esipoliseni inike ubungqina kwityala logebengo lukaSenzo Meya kwinkundla ephakamileyo ePitoli ngemifanekiso yeengxowa ezigcwele imali yemipu kunye nembumbulu neyafunyanwa kwiminxeba yokuxuthwa kumtyholo wesithathu umthobisi mncube kwelityala. Omnye umfanekiso ubonisa imali engamaphepha ezi-100 ne-200 rands kwibhegi yeplastiki nemipu. uSergeant Moses Mabasa uthi kule mifanekiso yomnxeba kamncube kukho nompu ombhalo othi My Killing Machine. Ufumene ibheyile yama50,000 erandi wayesakuba ngumphathiswa wemisebenzi yoluntu eMntla-Koloni nowayengusihlalo we-ANC kweli phondo uJohn Block kwinkundla kamantyi yaseKimberley okuphathelene netyala lokunikwa kwethenda yezigidi zerandi yokwakhiwa kwesibhedlele sengqondo saseKimberley ngo-2003. Mnumzana Block sedonse iminyaka eli-15 entolongweni ngamatyala lobuqhetseba urhwaphilizo kwityala elalisaziwa ngetrifecta.
NgoMeyi walonyaka iHawks zifake izimangalo ezitsha zobuqhetseba ngakuBlock ngelixa evela enkundleni uBlock ubonakale ekhululekile eqhulana nabaxhasi bakhe abaquka owakwakhe. I'm happy with the bail hearing. Yeah, I'm glad it's done. It's over now. Nangona enikwe ibheyile kweli tyala litsha kodwa okaBlock kusafuneke ethothoze isigwebo sakhe sangaphambili de alungele inqawule. Inkundla ithi ayikhange ibe nazizathu zokuchasa ibheyile. Lo gama abaxhasi balokaBlock abangagungqiyo kwelokuba umsulwa basamkele isiphumo sesicelo sakhe sebheyile. We found no grounds as the NPA to oppose bail, even though there are conditions that have been set. We must also remember that this applicant, even though he's granted bail of 50,000, he's still, at the Appleton prison because he's currently serving 15-year sentence. uBlock ulindeleke ukuba avele enkundleni kwakhona ngomhla we-10 kule nyanga natyholwa nabo wayesaya kuba ngumphathiswa wezothutho eMntla-Koloni uPatience Mkhali kunye nomlawuli wenkampani iBarbericki Consulting Engineers uChirholakha Motaung. Uphila phansi kwemeko ezilusizi utata ohlala edutywe eMpuma Koloni uneminyaka engaphezu kweshumi elinde indlu ye-RDP. Uhlala yedwa kwindlu yodaka edilikayo eneendonga ezinentanda nophahla oluvuzayo. Unyamezela ingqele eqhaqhazelisa amazinyo. KwaXhosa kukho intetho ethi ikati ileleziko xa kuchazwa imeko emaxongo yentlupheko. Zenzeka zombini kweli khaya lakwamacamba. Mininzi iminyaka utata uMandlakhe ehlala kobubuxwayiba. Iingqele zasebusika zizityela itheko kuye. Nzelo kunzeni apha kweli khaya lam. Zange ndikhula kunzena kungcweba kunzi. Ezindlu ndikhula makuzigqobo kunzi. Mna ndihlala kweli khaya linje. uMacamba ubephila ngokukhongozwa ngabamelwane emana ukubamba izingxungxo. Bengasebenzi. Mna uzendlale ndityile. Ndinceda ukuhamba ngeziteyitale manje ndithutha amasandi. Mna bendiphila ngaloo ndlela leyo. Abantu belali bathi bazame izihlandlo eziliqela ukumncedisa afumane isibonelelo sendlu kodwa bawaphantsi. Ngoku bacela urhulumente ukuba angenelele ngokumakhela indlu endilisekileyo. Ndikhe ndazama kufoma ceba esoleka ekhona uwadi lowethu. Size makazame akazojonga apha kulomsi. Kangaba ngeyigame sesazothatha ifoto zakhe sithi sizazisa kunonhlalonhle edutywe. Abasemagunyeni bathembisa ngokuqinisekisa ukuba le nkonde iyalufumana uncedo eludingayo. Lo gama isalinde ukwakhelwa indlu, uMacamba usathenga impahla yokwakha ngemali yakhe yenkamnkam, nayo asandula kuyifumana. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eBholothwa edutywa. Idabi phakathi kuka-Eskom nabahlali base-Obuka eMelmoth KwaZulu-Natal ngombane ongekho mthethweni libangele umsindo kwabanye abahlali. Le nkampani yezamandla ithi ukonakala kwesikhululo sombane kulo mmandla kungenxa yokusindeka kombane okubangelwa luxokomezelelo olungekho mthethweni. Sekuphele cishe izinyanga ezintathu amanye amalungu omphakathi asobuka engenawo ugesi. Le mndeni ithi ayisakwazi ukuthenga igilosa yenyanga ngokujwayelekile. Baphinde bathi ngesikhathi kuqhuma itransformer ngombasa kwaphoqeleka ukuthi balahle ukudla okuningi ngenxa yokuthi kwavele konakala. Ubusisiwe Simelane oneminyaka engamashumi ubudala unesifo sikashukela. Uthi ukhathazekile ngempilo yakhe njengoba imithi yakhe idinga ukugcinwa efrijini. Siphazamisele nganamgeza kunesikhathi uhambe ngo-April mhla ka-9 ngoba kuqeda uJuly nje manje. Awubuka abasilungiseli sinemithi thina sifaka emafrijini siyiphuzayo manje sifaka indawo so sihamba ibanga siyocela kulabakhanyiseli. Izakhamizi zisola amanye amalungu omphakathi ngokuvimba uEskom ekwenzeni ucwaningo mayelana nalabo abaxhume izintambo zikagesi ngokungekho emthethweni. Baphinde bathi bonke bathwele kanzima ngenxa yemizi embalwa ephula umthetho. Awusokwande kakhulu ubugebengu ngoba kumnyama. Uma kukhanya isigebengu asingeni. Kanti uEskom umile ekutheni kumele kulandelwe imigudu efanele ukuze kunqandwe abantu abaxhuma ngokungekho emthethweni. This is very costly for Eskom and it's also unfair for those paying customers.
So unfortunately, we have to follow that process where we ensure that most of the customers that were not paying have to pay their fines, and we fix the meters so that they continue buying, and this will prevent the transformer from failing again. Njengoba kwanda ububha nalabo basokolayo bathi bayaphoqeleka ukuthi baxhume ngongekho emthethweni. Usizi lwalomphakathi lubukeka lungeke lixazululeke maduze. Ngingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMelmoth. Isiphathamandla zesebe lezempilo eNtshona Koloni zithi bamalunga ne-500,000 abantu abaphila nesifo sikagawulayo kweliphondo, kodwa ngumyinge we-59% kuphela yabantu abathatha i-ARVs. Eliphondo lisungule iphulo elibizwa ukungabonwa kufana nokungasulelani, i-undetectable equals untransmittable. Ufiona Moore oneminyaka engama-46 wafumanisa ukuba unesifo sengculaza eneminyaka engama-30. uMoore uthi usemkhulu umsebenzi okufuneka wenziwe ukuphelisa ichaphaza le-HIV ukukhusela ukuphulukana nobomi babantu abanesi sifo. There is many women out there that don't know what magic the ARVs can do, right? Some women are scared to go for the ARVs. Some women think that the ARVs is going to let them die. Some think it's going to make them sick. But if you find out about your status, go on medication. Eliphulo le-undetectable equals untransmittable linqamene nokusungulwa kwekliniki engazinzanga eWestbridge. We've got about 580,000 something, like about 500,000 who are living with HIV. Out of those, you'll find that almost 59% of them are actually on ARVs, which is actually, it's quite concerning. I-antiretrovirals zehlisa izinga lamandla entsholongwane esegazini. Xa izinga lamandla entsholongwane ehlile akubikho lwasulelwano kumaqabane. If you look at the statistics, what's really scary is that the number of younger women who are HIV and AIDS positive is almost double that of men, and it is amongst young women the leading cause of death. And for me, it is something that through medicine we can stop. Iziphathamandla zithi owona myalezo weliphulo kukwazisa abantu ngendlela ekungapheliswa ngayo ukwasulelana xa abantu abanayo bethatha unyango. Kwezemidlalo, ikamva leBanyana kwitumente yendebe yehlabathi lisezandleni zayo, kodwa eliqela lesizwe lizenzele ngokwalo umthwalo. iBanyana incwase ukuzibekela indawo kumjikelo wamaqela i-16 kwitumente eWellington eNew Zealand. Ukuze lidlulele kwesi sigaba okokuqala ezimbalini, iqela likaDesiree Ellis kuza kunyanzeleka libethe i-Italy kuqala lela mdlalo kwindebe yehlabathi. Lula nakweliphina iqela kwitumente yendebe yehlabathi, kodwa ngathi intshatsheli zase-Afrika zizenzele intaba ezakufuneka ziqabele ngomzuzu wokugqibela ukuze zidlulele kumjikelo olandelayo. Kodwa umqeqeshi uDesiree Ellis ubethelela kubadlali ukuba lo mdlalo wangomso ne-Italy bawuthathe njengefayinali. This is definitely the final. We can't think of anything beyond this. We've got to make sure we leave everything on the pitch. Not that we didn't leave everything on the pitch in the other games, but this is one where there's no margin for error. This is one where we got to be very organized in all areas. This is one where we got to make sure that we're defensively sound. We've got to make sure that we keep a clean sheet. iBanyana iqephe uduma kuqala kuyo yomibini imidlalo eseyidlalile, kuqala neSweden kwalandela iArgentina. Umdlali wasesiswini Kholosa Piana uthi kungakona bazikhande ngenyeketyeni ngongayiphumeleli lemidlalo, kodwa kunjalo uthi akulahlwampeleko ngakufelwa. We scored early in both games. We were leading in both games, and we conceded very late in the game. I think for us, that's one thing that we have been working on, and we must make sure that we don't concede, especially after scoring. We must try and contain the teams and be able to manage time. Umdlalo uqala ngentseni ngensimbi yethoba ngomsolo usayo. Iqela lifuna ukusebenza kwalonzima kungemkini amanzi, kanti isizwe ngokubanzi sinqanelwe ukubona iBanyana idlulela kwisigaba esilandelayo kwitumente. Iqela lomnyazi leli lizilungiselela umdlalo nentshatsheli ezikhuselayo iNew Zealand kumdlalo wendebe yehlabathi ebanjelwe eKapa. Amathuba eProteas okufikelela kwi-semi-final axhomekeke kwimpumelelo kumdlalo wangokuhlwa ngomso.
kulandela impumelelo ngakwi-Trinidad and Tobago phezolo iProteas zazivantambo sizimisele kangangoko ukuzibonakalisa ukuba asiyontsimbeko bayo. Amaqobokazana asekhaya azakulwa kube mdyakisane ukuba kufuneke ingombili iNew Zealand nengevantambo kuza kuthi gangoku. Kwinkxaso engagungqiyo eziyifumana iProteas kubalandeli zithi kufayayo. I see every team as another opportunity to prove what I can do on the court, and before stepping on the court I just know that that's another goal defense. I don't look at the name, I don't look at the team, I don't focus on what they are, but I focus on our team and our strengths, and I stand by myself and with the team around me, my wing attack, my goal shooter, and we try to bring out the strength in each other to beat what they have. Nakubeni abaqeqeshi benethemba elinoyolo kodwa baya kulo mdlalo bechule ukunyathela banethemba lokuba umdlalo phakathi kweJamaica neNew Zealand ngolwesihlanu unganeziphumo eziluncuthumazangwa kuMzantsi Afrika. New Zealand is going to be a tough opponent, but anything is possible. I mean, Uganda put it right to them when they played them the other day, only going down by 10 goals. So I don't really think that the New Zealand game is a make or break. We do have Uganda after that on Thursday. Nakubeni abemi beli bewujonge ngabomvu umdlalo wangomso ayizukunqa inkxaso ngakwiProteas besa kuzityontyela ukuba zibuye nempumelelo. iProteas ziyaqonda ukubaluleka komdlalo wangomso kwaye sizimisele kangangoko. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe esangomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi. Mawahlangana amafuli vuma icama kuba sembo ndivumeleni nirhabulise kuqikelelo lwemozulu ngokuhlwanje limathumba ntaka ke kwindawo ezininzi phako Kapa lodumo ko Upington ko Bloemfontein kanti ke mbukeli ungalindela imvula ezingephi ezikwindawo eziphakamileyo phako Thekwini ko Polokwane nako Limpopo sabele mgama mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso siyafumanisa kaloku phuma ilanga pha kwintaba eziphendulayo phako Clocoland kanti ke lithe rhwelele ngamafu namathumba ntaka nezibhaqu zenkungu ongazilindela pha kwindawo eziphakamileyo koThekwini koPitoli koPolokwane koLimpopo kanti ke mbukeli nomlilo wamadlelo ngawulindela kwindawo unxweme pha kwintshona sihlabele mgama mbukeli sijonge amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa siyafumanisa kaloku pha eKapa lodumo sisine koWorcester nguye u3 eSutherland liyabanda kakhulu ngaye u-5 degrees pha kweko Upington nguye u1 koDR ngu-2 kanti ke uba uzinze pha eClocoland nguye kaloku u-2 eBloemfontein sijonge ke eMthatha siyafumanisa mbukeli into yokubana mayiqhuma imbawula uba ngaba upha kwaBhaca koTsolo koQumbu nguye u1 kanti ke Jonisi nguye u10 kwelikamageba nguye u11 kanti babambene ngamanqaku nayo eRichards Bay koEmelo nguye u2 eMusina nguye u9 sijonge mbukeli amaqondo obushushu ngomso siyafumanisa kaloku into yokubana noko lithela kundawo eziphako Phalabura ngaye u22 kanti ke eDurban nakhona eRichards Bay babambene ngamanqaku kona ke eSajonisi ngu22 koMount Frere nguye u21 koCraddock ngakhona ngu21 eEast London pha eMonti napha eGqeberha nguye u20 degrees kanti ke eKapa lodumo ngu21 naphana eWorcester sifumanise kaloku mbukeli into yokubana pha eBloemfontein nguye u17 ndiyatsho kaloku nyaka sizawubusa izinqi zethu ziyawuvakala ziqhuma inqawe emaxhekweni Xosi.